Sagradi tini je Seti Seti Community Hall nogo norokni kaisa panda tongmani, obo bo bisingtwi panda wngjakha tini. Na, norok media no belai no biborjon kha kha maya paro. Tari tini chini Asrambari block committee bai ringjak. Chwng tini oro chaita agenda twi achuklaikha. Chini block, Tipra Motha block, TWF block, tei chini monokni committee twi chwng achuklaikha. Main agenda hwnkhe chini je tabukni membership collection, je Bubagrani abo bwswk thangkha abo nailaikha. Chini joto regional committee, satta regional committee tongo, joto singkha, borokni painai digi thangjak. Tei khe phainai 4 tarik chini bwrwi rokni, sara Tripura ni TWF rokni sitting delegation tongo, aboni twi khe salaikha, aboni twi bo alochona wngkha. Tei khe phainai chini tring, chini sara Asrambari ni chini ekta jaga kotor chwng tring khailainai state level ni soman khai. Abo division chini Tulashikok bazar gana o, zonal office gana o, aro chwng kotor ma khe tring wngnai. Tei khe chini elaka ni je party bahai tong, primary committee rok, abo teibo alochona chwng kaham wnglaikha. Chini Asrambari chwng sobsomoi prostut tongo. Norok nukkhna miyabo chwng je Raj Hotel khainai hinwi je naimani, besokari ri manglak. Abo teibo chwng miya lokai misil khailai Tulashikok bazar to Hajanga bazar. Tini chini mo swkango no agenda nahalaijak chwng 4 tarik o, 2 tarik meeting khainai hinwi. Abo tei chwng onek alochona wnglaikha, chini party ni bibinno, jekono jora, jekono choba o chwng prostut Tipra Motha rok. Jekono chini dophani jekono jodi hanang kina wngkha, chwng sob somoi chwng Asrambari block committee o chwng prostut tongo. Anoro chwng joto chini block committee masa jan vice president Das Bol Singh, secretary Da Monu, TWF ni masa kwrwikha, regional committee president tongbai. Aige chwng onani bisu kok salaima porno chwng mo meeting pailaikha tini. Acha, taklai bisi kwtal eba tiring bisi no rwksawi taklai je Sabis Asrambari ni kaisa kotor nongni o ter. Songchana hinwi tongmani oro chwng khwnabo salnwi festival wngnai je tiring salno rwksawi. Obo kubui de? Na, nwng belai abono sajla chini oro je tini no lam sogwi 2 din program wngnai. 3 din kwlainai. 20 tarikh o tongnai program, 20 tarikh o chwng chengnai, 20, 21. 22 tarikh hwnkhe chini sara Asrambari ni. Chwng adino chamani, wngkolaimani jora chwng chalainai, wngkolainai, abo khe 22 tarikh o. Kintu 20, 21 jora khe chini program duita. Duita. Khub kotor khe program wngnai, norok nugo nuknai, nong nang sanani hinwi tongo. Chini oro chamung mwsamung Tripura ni top singer rok phainai. Ebong se trust rok bai wngnai, pura jemon bari rokni jodi singer rok phaikha hwnkhe, jemon light kotor kotor rijak, athina same to same. Norok thansa festival nuk, thansa chwng je khaibo Tulashikok nukkhna, aboni top kotor program wngnai. Hai khe 2 din ni program, oro nini culture ni program wngnai, bibinno aro stall tangjaknai, hai khe kotor kotor stall bo khaijaknai. Prai 200 rok dukan rok chwng target tang already prai 100 ni upor dukan. Chwng than list khlai khe chwng emon borok khai khe sara Asrambari ni jehetu protek bisini jotto elakani no jara dukan ne chwng ahaban khai khe tini bolong neta rok salai khe. Aro no duijon tinjon khai chwng protek bisini bo dukan na bang hanai. Ebong o tringo abo chini hukumu mukumu. Tripura rajyo o onek kichu hukumu mukumu swkma jakha. Agino ja swkma swkma babari paikha. Chwng Tripura Motha rok takte swkma rigla. Je tongmani chwng banchi risinai. Nini sabang moidana kok sai lab kwrwi abo agini khai paikha hai se. Bibinno ni je bumung swlaikha abono swdai takte swlaina rigla. Andar bai chwng Bubagrani dol, chini Tiprasa rokno oro banchina bagwi chwng Greater Tipraland sanai se chini Tiprasa banchina bagwi chwng oro khalai tongmani. Chwng sorkar tongmano thik. Sorkar tongmano, er orthe, nwng chwngno jodi nwng yang Bir Bikrom khe ri rikha, bumungwi, yang tei kisa swmai talak abo chwngna rigla. Ang bagwi chwng Tipra Motha somoi prostut, chini Tiprasa rok je jaga bipod apod chwng sob somoi tongo, chwng sob somoi tongnai. Ebong 4 tarik, TWF je sara rajyo ni je sitting delegation wngna thangmani, protek bisi o chwng ekta gari rohorna chwng siddhanto khailaikha. O ekta gari khe rohorna se chwng chesta kha gari. Chini jotto block, chini member rok, chini TW chubana bagwi chwng tini jono decision khailaikha. Sabis Asrambari je constituency ni koita bisi tong, o bisi ni bwkhaktwi kaibwswk gari wngnai? 23 ta gari. 23 ta gari. Bwrwi rok to chwla rok hai khe 35 jona kai mangla. Oro gari bolte buibasa gari nai, abo ki Eeco gari de, omo Eeco ya. Chwng khe rang komjak. Chwng Bolero gari khainai. Karon Bolero gari khaina naithogo. Karon chwng nukha mano jaki chwng agi jemon khaiphuru, Jogaibari ayang bo khaiphuru chwng bwrwi rok thangman bwswk hachal abo. Agartala ta highway sino bisi chalai Asrambari to. Pung thangnai sok thangnai 1 ghonta bai ta highway wngjak. Chwng Bolero gari khai protekta bwrwino chwng saka, norok ontoto bokhorok mihimya jat borok, motamoti ekdom bwrwichwk boya, jate aro fit wng thanai belai borok kwbangni gunui. Mane sotik borok rokno chwng ekta gari proyojon proyojon rwui khe tak 23 ta bisini bwswk bwrwi phaikha norok uansukdi. Hingke do paithago omono swngcharnai tini norokni je o kaibrwi agenda no twiwi je regional committee ni bwkhak bai tini norokni je kaisa meeting dakhokmungo response rok bahai wngkha je norokni regional committee o je daityo rijak rok samung humung tangmani rok bahai khe tangjagwi tongo, abo bwswk twi norokni success kok. Norok naidi, chwng to chini kwpal kaham ma sao. Hingke na tak jara borok rok hinai tang kwpal kaham. Karon 13 jon MLA ni bisingo chini Asrambari khe chwng khe tabuk minister bo manjak. Srai srai kok. Tei je ayang hal halwi wngkoni sini amo EM wngjak ADC ni bo. 10 plai chamber sini sini ni. Tei kaisa Komol sani bo manjak tongo. Abo kai je Monomonjoi VC, Monomonjoi Regional Committee. Chwng oro mane montri rok mangsi sini oro hai se. Elaka develop wng tongo. Elaka develop o tak lama huma bibhinno kwbangma wngjak nukno tongnai. Ang je nukha nini channel twibo nwng je thangwi naikha ekta jaga jemon Purbo Badlabari ni je Petra thangma lama rok, chwng abo simi ya. Kwbangma project, norok nini ek bosor ni bisingo no, chini Asrambari o onek lama somoi phutu phukjak rok. Ebong chini joto neta rok khusi. Ekmatro mono dukho, tak chini ekjon itihas no, nwng Pushpano place no bahai khe swbai aro besorkari ta hotel nani Tata company nani nai tongkha, chwng abo rina riglak. Abo na riglak. Jang nang kha babar tak te na riglak. Abo khe sini swmai. Tini norokni o agenda ni je kok bothoma salai tani o montri Animesh oro bo norok bai kunu kok sahajak tong ba bahai. Chwng to tini sir bai kok sal, norok sir ni to nok sini si, miya bo sobai jale, karon bini yakung ni crack wngma bai. Tabo sotik him maya kho. Chwng to sini tini oro chwng Asrambari block committee, ebro chini regional committee, sini satta regional committee tongo. Ebro chini VC ni chairman rokno twi, karon sorkari kam samung humung bahai wng tongmani twi bo alochona wnglaikha. Duita sub zonal bo sini tongo. Basa ebar bai Thulasiko. Oro chwng montri to tini phai maliya, chwng bo bai kok salaina hai phano chwng tini oro pal khe sothik babe siddhanto khailaikha chwng. Khub khusi wnglaikha chwng Asrambari. Hambai do.